קינדערלעך קומטס לערנען א דף גמרא. הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת יבמות דף ק"ג 15 שורות פון אויבן. זאגט די הייליגע גמרא אמר אמימר, האט אמימר געזאגט, האי מאן דחליץ, ווער ס'געבט א חליצה, דאס טייטש דער יבם. וואס מען גייט אים יעצט אויסטון די שיך, צריך למיתחסיה לכרעיה, דארף אראפדרוקן זיין פיס אויף דער ערד, זאגט רש"י למיתחסיה לדחוף רגלו בקרקע, פארוואס? ווייל אסאך מאל קען זיין אז מען נוצט א שיך פון בית דין, און ס'איז גרעסער פון די מאס, איז קען זיין אז ער געבט נאר איין רוק דעם פיס וועט ער זיך פון זיך אליינס אויסטון, זאל ער שטיין פעלזן פעסט דרוקן די פיס אויף דער ערד. אז זי, די יבמה, זי זאל עס אויסטון. אמר ליה רב אשי לאמימר, אונז זעמיר דאך פארקערט, והא תניא אונז האמיר דאך געלערנט אין א ברייתא די נעכטיגע דף, בין עומד בין יושב בין מטה, סיי דער יבם זיצט סיי ער שטייט סיי ער ליינט זיך אן, וואס מיינט זיך אנליינען? זיך אנליינען לכאורה, געווענליך קען מען דאך נישט דרוקן ווען מ'ליינט זיך אן זאגט רש"י מטה לאו אורחיה למיתחסיה, ווען מ'איז אנגעליינט קען מען געווענליך נישט דרוקן דעם פיס, סאו לכאורה, יאסי, תלי, זעה איך דאך פון דא אז וואס אז מ'דארף נישט דרוקן מיט די פיס. איז אמאל פלעגט ענקער טאטע קומען צום שיעור, היינט קומט עטץ. קומטס ארויף צו עטץ קענען מיטהאלטן די גמרא, קומטס דא זיצן, תלי מיט יאסי. אפשר וועט ענקער טאטע אויך קומען. ער הערט עס אויס אויפן טעלעפאן. יא. אזוי ענטפערט די גמרא אימא לעולם דדחית לכרעיה, מען דארף טאקע אראפדרוקן די פיס צו די ערד. נאר אז מען דרוקט אראפ מיט די פיס צו די ערד, נאר אזוי קען מען מאכן חליצה ווען מען איז אנגעליינט. ואמר אמימר, נאך האט אמימר געזאגט, האי מאן דמסגי אלחוסא דכרעיה, איינער האט איינער האט פאני פיס. נעבעך. ווען איינער רעדט אויף צדיקים, מאכט חוזק פון צדיקים, וואס באקומט ער א עונש? אויף די פיס, יא? ווי ווייסט? טאטע האט דאך געזאגט. ספר המידות שטייט אז א מענטש האט פיס ווייטאג ווייל ער האט איז פוגם באמונת חכמים. און די גמרא פארציילט אין מועד קטן אז ס'איז געווען צוויי מענטשן וואס האבן געשפעט פון רב אשי, רב אשי האט געפרעגט צוויי מענטשן וואס זיי פלעגן ארום גיין, היינט איז דא בדחנים ביי חתונות, יא? ביי חתונה ווען מ'איז מספיד. דעמאלס פלעגט זיין בדחנים ביי לוויות, מען פלעגט מספיד זיין ביי לוויה, מען פלעגט זאגן, אויפשטיין פארטאגס, האט רב אשי געפרעגט, וואס גייסטו זאגן די טאג וואס איך גיי שטארבן? האבן זיי חוזק געמאכט, איז זייער פיס אויסגעדרייט געווארן, געווענליך וואקט א מענטש אזוי, יא אזוי וואקט מען, דאס איז די פיס. ס'איז געווארן אזוי, פארדרייטע פיס. איז איז אמר ליה רב אשי, ואמר אמימר, ווי האלט איך דא? ואמר אמימר, האי מאן דמסגי אלחוסא דכרעיה, וועם די פיס איז אים אויסגעדרייט, ער וואקט אויף די פארקערטע זייט פון די פיס, יא, דאס איז די פיס, לאמיר זאגן דאס דאס איז הענט, לאמיר זאגן דאס איז די פיס, דאס הייסט לוח, ער וואקט אויף די לוח, לא חליץ, ער קען נישט מאכן קיין חליצה ווייל ער קען נישט. צו ווייל ער קען נישט דרוקן לערנט רש"י פשט אז עס איז איינס מיטן צווייטן, איז פרעגט די גמרא אמר ליה רב אשי לאמימר והתניא אונז האמיר דאך געלערנט אין א ברייתא אז א מענטש מאכט זיך סמיכות רגליים, מען קען מאכן חליצה מיט סמיכות רגליים, דארף נישט זיין דווקא א שיך, אפילו דער וואס שלעפט זיך, א הינקעדיגער וואס שלעפט זיך אויף דער ערד, און האט זיך געמאכט אזעלכע אינטערעסאנטע שיך, אזא אזא גרויסע לעדער אויף וואס ער שלעפט זיך, דאס הייסט אויך א שיך, נו זעה איך דאך לכאורה מאי לאו מיינסטו דען נישט דחליץ בה איהו אז ער אליינס קען אויך האבן חליצה אפילו די פיס איז אים אויסגעדרייט, זאגט ער האט ענטפערט די גמרא לא, נישט אז ער אליינס קען נעמען חליצה, ער אליינס קען נישט נעמען קיין חליצה, פארוואס? ווייל ער האט פארדרייטע פיס, נאר דיהיב ליה לאחר, ער געבט זיין סמיכות פאר א צווייטן וחליץ, על כל פנים אמימר זאגט. ווער ס'האט פארדרייטע פיס קען נישט געבן חליצה. אמר רב אשי, למאי דקאמר אמימר, לויט וואס אמימר זאגט קומט אויס אז לאו בר איבא אין חליץ ולאו בר כיפוד חליץ. זאגט רש"י וועסט אריינקוקן אין מסכת בבא מועד קטן דף כ"ה, דאיחלשו לדעתיה דרב אשי, זיי האבן געמאכט חלישת הדעת פאר רב אשי, זיי האבן געזאגט פאר רב אשי אז אונז גיימיר דיך מספיד זיין אזוי און אזוי, און ואיתהפך כרעיה און די פיס איז געווארן ארומגעדרייט. ס'איז א שטיקל מקור וואס דער רבי זאגט אין ספר המידות אז ווער ס'איז פוגם באמונת חכמים הערסט? סאנדל. א מענטש זאגט ער האט פיס ווייטאג, אלעס מיט די פיס, דארף מען האבן אמונת חכמים. זייער שיין. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, יעדער קען מיטהאלטן. ס'איז געשטאנען אין די משנה, אויב נעבעך איינער האט נישט די אונטערשטע חלק פון די פיס. וויאזוי גייט א פיס? אזוי גייט א פיס, יא? וויאזוי גייט א פיס? וויאזוי גייט א פיס? ס'איז דריי חלקים א פיס. דאס איז די. יא. דא זיצט די מענטש. שרייבט נישט גוט. ער זיצט אויף א בענקל. עס שרייבט נישט קיין מארקער. ער זיצט אויף א בענקל. יא. דא זיצט א, ס'שרייבט נישט שיין, מ'דארף האבן פרישע מארקערס. על כל פנים, ס'דא דריי חלקים אין א פיס. ס'דא די חלק, נאכדעם דא ביי די קניען. אויסלעשן מיין טעלעפאן. יא? וואס איז געשטאנען אין די משנה? אויב נעבעך איינעם ס'פעלט אים די אונטערשטע חלק פון די פיס, און מ'טוט אים אן א שיך אויף די חלק פון די פיס, די שוק, דאס הייסט די שוק, קען מען נאך מאכן חליצה אויף די ברכיים, ברך, אויב ס'פעלט אים שוין פון די קניען, קען מען נישט מאכן אינעווענדיג, מן ארכובה ולמטה, פון די ארכובה אויף אראפ, דא קען מען נאך מאכן חליצה. איז פרעגט די גמרא ורמינהי, ס'שטייט א ברייתא, שלש רגלים תחוג לי בשנה, דריי מאל א יאר דארף מען גיין עולה רגל זיין, איז פון די לשון רגלים לערנט די גמרא ארויס דווקא ווער ס'האט פיס, פרט לבעלי קבין, ווער ס'איז אים אפגעהאקט די אונטערשטע חלק פיס, נעבעך און ער גייט מיט א פאלשע שיך, א פאלשע שטיקל אונטן, איז פטור פון עולה רגל זיין. פארוואס? ווייל ער האט נישט קיין פיס. זעה איך אז דאס הייסט נישט קיין פיס. נו, וויאזוי קענסטו מקיים זיין מצוות חליצה? אויף וחלצה נעלו מעל רגלו ענטפערט די גמרא שאני הכא דא איז אנדערש. באמת די שוק הייסט נישט קיין פיס. נאר דא ביי חליצה ווייל שטייט וחלצה נעלו זאלסט אויס זי זאל אויסטוהן זיין שיך מעל רגלו איז משמע אז ס'איז כשר פון א זאך וואס איז אויף די פיס, דאס איז די פיס, די אונטערשטע די עקב איז די פיס, וחלצה נעלו זאלסט אויסטוהן די שיך מעל רגלו. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי דעמאלטס למעלה מן ארכובה נמי, אויב חס ושלום ס'איז מיר אראפגענומען די חלק שוק אויכעט, פארוואס קען מען נישט מאכן חליצה אויף די ברכיים, אויף די ברך? זאגט די גמרא ס'שטייט מעל רגלו ולא מעל דמעל, מ'קען נישט מאכן קיין חליצה. מיט דעם קען מען שרייבן דאס דאס קומט נישט אראפ. על כל פנים, דאס איז רגל, דאס איז פיס. ס'פעלט אים רחמנא לצלן די שטיקל פיס קען מען נאך מאכן חליצה אויף דעם ווייל וחלצה נעלו מעל רגלו. אבער א חס ושלום אז דאס איז אים אויך אראפגענומען מאכן דא חליצה אויף די ברך. דאס איז שוין נישט מעל דמעל. זייער שיין. איז אמר רב פפא דעמאלטס שמע מינה קומט קומט אויס ווער ס'וויל אביסל קענען מעדיקל, די מעדיקל פיעלד אז האי איסתברא די ביין וואס ס'גייט צווישן די שוק און דעם קרסול דאס איז עד ארעא נחית ס'איז איין לאנגע ביין. פארוואס? ווייל דאי סלקא דעתך מיפסק פסיק אז ס'איז דא נאך א דזשוינט, וויאזוי הייסט א דזשוינט? נאך א דזשוינט? נאך א נאך א. נאך א קאנעקשאן, נאך א, נאך א אינטערסעקשאן, איך ווייס נישט ווי ס'הייסט, נאך א, נו, לאמיר זאגן האסט א ביין, און ס'לויפט נאך א ביין. סאו אויב ס'לויפט דא נאך א ביין, דעמאלטס קומט דאך אויס הוה ליה, איז דאך די, הוה ליה איהו מעל, איז די קליינע ביין. איז שוין די מעל רגלו, דאס איז רגלו. כ'ווייס נישט איר קענט זעהן ביז דארט. דאס איז רגלו. די חלק שטיקל פיס איז רגלו. אויב איז דא דא נאך א ביין ביז די שוק, איז דאך איז דאך קען מען נישט מאכן קיין חליצה דא אויך נישט, ווייל דו זאגסט דאך וחלצה נעלו מעל ולא מעל דמעל, דו ביסט דא אידי. איז לכאורה. זאגט די גמרא ניין, אמר רב אמר רב אשי אפילו תימא מיפסק פסיק ווייל כל דבהדי כרעא, יעדע זאך וואס שטייט קעגן דעם פיס איז ככרעא דמי, הייסט אזוי ווי די פיס. זייער שיין. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, ס'איז געשטאנען אבער מן ארקיבא ולמעלה, לאמיר זאגן מ'מאכט חליצה אויף די ברכיים, יא? נאכאמאל, מ'דארף אנטון א שיך, זי דארף אויסטון די שיך, די פרוי דארף אויסטון די שיך, אבער אויב ס'פעלט אים חס ושלום די שוק און ער מאכט חליצה אויף די ברכיים, איז נישט קיין חליצה. איז מתיב רב כהנא, ס'שטייט דאך אז די פסוק אין די תורה ובשלייתה היוצאת מבין רגליה, וואס איז די פסוק? די פסוק איז אז מ'וועט נישט מקיים זיין די תורה און די קינדער שטארבן, די קינדער וואס קומען ארויס מבין רגליה, זעה איך דאך פון דא די ברכיים איז יא רגל. אמר אביי בשעה שכורעת לילד ווען א פרוי האט א קינד איז נועצת עקביה בירכותיה ויולדת אזוי געבוירט ס'קומט אויס אז די ולד גייט ארויס ממש מבין רגליה אז זי שטופט אריין די עקביים בירכותיה קומט אויס אז ס'גייט טאקע ארויס צווישן די עקביים נישט פון פרעגט די גמרא תא שמע, ס'שטייט ביי מפיבושת, בשעת מ'האט אוועק געטראגן, מ'האט געפייניגט דוד המלך, איז ער געווען ביי זיך אזוי צובראכן לא עשה רגליו, ער האט נישט אראפגענומען די האר פון שער הערווה, און ולא עשה שפמו, ער האט נישט געמאכט זיין שנויצן, ער האט נישט געשניטן זיין שנויצן, על כל פנים אבער וויאזוי, אבער שטייט דאך דא לא עשה רגליו, יא? נו זעה איך פון דא אז, קום הער, הערשל, ווארט אויף אים. זעה איך דאך פון דא אז וואס? אז די אויבערשטע חלק פון די פיס איז אויך רגל, ניין, לישנא מעליא, כאפט פשוט אן א שיינעם לשון, כאפט ער אן פיס, אבער עכט איז עס נישט פיס דארט. תא שמע, שטייט דאך ווען שאול המלך איז אריינגעקומען אין די הייל, און ס'איז געווען א אינטערעסאנטע זאך, דוד המלך איז געווען באהאלטן אין א הייל, ער באהאלט זיך פון שאול, און שאול זוכט א בית כסא, גייט ער אריין אין א הייל און אים זעהט ויבא שאול להסיך את רגליו, ס'איז א לשון פון ארויסגיין מי רגליים, ארויסגיין קטנים, זעה איך דאך פון דא אז וואס? אז ס'ווערט אנגערופן רגל אויב די אויבערשטע חלק פון די פיס, די גמרא אויך לישנא מעליא כאפט אן א לישנא מעליא. תא שמע נאך א נאך א ראיה, שטייט אז אך מת די פסוק זאגט ווי איז ער? אך מיסך הוא את רגליו ער איז ארויסגעגאנגען בית כסא בחדר המקרה אויפן פארטש, זעה איך דאך פון דא ווייטער דא די אויך לישנא מעליא. שטייט סיסרא איז אנטלאפן איז אים יעל. א אידישע פרוי ארויסגעקומען און זאגן קענסט דיך קומען באהאלטן ביי מיר אינדערהיים, און זי האט געטון דעמאלטס, זי האט געוואלט ראטעווען כלל ישראל, האט זי אים געגעבן צו עסן און צו טרינקען, נאכדעם געפרעגט צו זי וויל טון מיט אים אן עבירה, יא, זי זי האט געוואלט, זי האט אים געוואלט איינרעדן אז זי איז מיט אים, האט זי געטון, און ער איז דארט געשטארבן, שטייט דארט אין פסוק בין רגליה כרע, ער איז געווען דארט ביי אירע פיס און נפל ושכב און אזוי איז ער געשטארבן, למעשה זעסט דאך אז די ירכתיים איז דאך יא, די ירכתיים איז יא רגל, די גמרא לישנא מעליא אויך אויך א שיינע לשון, וואס זאל מען שרייבן? בין רגליה די פיס, די פיס אבער עכט איז די פיס, עכט איז די פיס נאר די אונטערשטע חלק, אבער רעדט שוין פון די גאנצע מעשה אמר רבי יוחנן שבע בעילות בעל אותו רשע באותו היום, זיבן מאל איז ער געווען צוזאמען מיט יעל, ווייל שטייט בין רגליה כרע, נפל, שכב, בין רגליה כרע, נפל, באשר כרע, שם נפל, שדוד. נו האסטו, כרע נפל שכב, דאס מיינט זיין צוזאמען, כרע נפל, צייל וויפיל מאל, כרע נפל שכב, כרע נפל, כרע נפל, שדוד דער רויבער. על כל פנים, פרעגט איבער די גמרא וויאזוי קען זיין זי האט געמעגט טון א עבירה, זי האט דאך והא קא מתענה מהעבירה, זי האט דאך הנאה געהאט פון די עבירה, וואס וואס לויבט איר די תורה אויס? אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי דאס ליינט מען אונטער כל טובתן של רשעים, א גוטע זאך וואס קומט פון א רשע, רעה היא אצל צדיקים. זאגט רש"י, רש"י אויבן, דאס ליין אונטער, נישט די דיבור המתחיל, די רש"י, די אנדערע קאלער, מ'וועט נישט וויסן וואס דאס איז. ששונאים, א צדיק האט אזוי פיינט א רשע, וקצה נפש צדיק, ער עקלט זיך אזוי קומט אויס, שטעל דיך פאר א סיסרא איז מיט איז מיט איר, ביי איר איז דאס די גרעסטע אפקומעניש געווען, זי האט פשוט געטון. דאס הייסט עבירה לשמה זאגט די גמרא האט זי געטון עבירה לשמה פארן אייבערשטנ'ס וועגן צו ראטעווען אידישע קינדער און דארט איז ער געשטארבן האט זי גענומען. איינמאל איז אראפגעפאלן האט זי גענומען דעם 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 גרויסן אייזן וואס מ'פלעגט צומאכן די טירן און אריינגעקנאקט אין קאפ, אזוי געווארן. ווי זעסטו אז ביי צדיקים איז א עקלדיגע זאך א רשע? ווייל שטייט דער אייבערשטער זאגט פאר לבן השמר לך פן תדבר עם יעקב מטוב עד רע, איך וויל נישט זאלסט רעדן מיט יעקב נישט גוטס נישט שלעכטס, בשלמא רע לחיי, איך פארשטיי. לחיי, איך פארשטיי. רעד נישט מיט יעקב קיין שלעכטע זאכן. אלא טוב אמאי לא. אלא שמע מינה אז טובתן של רשעים ראויה אצל הצדיקים. וואס לבן וועט וועלן זיך מאכן בא'טעמ'ט פאר יעקב, דאס איז א וועגן דעם אייבערשטער רעד נישט מיט יעקב נישט. פרעגט די גמרא אקעי בשלמא התם דילמא מדכר לה שמא דעבודת כוכבים. איך פארשטיי זייער פיין אז די אייבערשטער האט נישט געוואלט אז לבן זאל רעדן מיט יעקב ווייל ס'קען זיין ער וועט אריין ער וועט אריינמישן זיין עבודה זרה, ווי זעהסטו אז ער רעדט פון עבודה זרה? זאגט רש"י, רש"י, קוק נישט אריין, רש"י, ער זאגט למה גנבת את אלהי, וואס האסטו גע'גנב'עט מיין געטשיק, אבער אלא הכא מה רעה איכא, וואס קען שוין זיין, וואס קען זיין שלעכט אז, וואס קען זיין שלעכט אז. האלא? אז? אז ער איז געווען מיט מיט סיסרא, זאגט די גמרא דקא שדי בה זוהמא, ער האט אריינגעלייגט אין איר א טומאה, דאס איז א שרעקליכע זאך פאר א צדיק זיין מיט א רשע, ווייל דאמר רבי יוחנן בשעה שבא נחש על חוה, ווען ווען דער נחש הקדמוני, די שלאנג, האט געזען חוה און געגאנגען צו חוה און. געווען מיט חוה, הטיל בה זוהמא, האט ער אריינגעלייגט אין איר א זוהמא, און אלע מענטשן זענען געבוירן געווארן פון חוה ווייטער זענען געבוירן געווארן מיט א טומאה, ביז די אייבערשטער געהאלפן ס'איז געקומען מעמד הר סיני, ישראל שעמדו על הר סיני פסקו זוהמתן, זענען צוריק געווארן צוריק טהור, גוים שלא עמדו בהר סיני לא פסקו זוהמתן, ממילא איז זי נישט געווען מחויב בכלל, ווייל ביי איר איז געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע שלעכטע זאך אז זי האט פארלוירן יעצט איר קדושה וטהרה, מיט דעם אלעם. האט זי עס געטון לשם שמים. לאמיר צוריק גיין צו הלכות חליצה. שטייט אין די ברייתא תנו רבנן. וואס איז געווען די משנה? אויב מען נעמט מיט א מיט א שיך וואס באלאנגט נישט פאר אים. שלומי וואס שטייט אין די משנה? חלצה במנעל שאינו שלו כשרה. תנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט. שטייט וחלצה נעלו. אין לי אלא נעלו, זיין שיך. זי דארף אויסטון זיין שיך. נעל של כל אדם מנין, תלמוד לומר, שטייט בית חלוץ הנעל. איבעריגע ווארט, נעל מכל מקום. נו אויב אזוי אם כן מה תלמוד לומר נעלו? נעלו קומט צו זאגן, סאו נעלו קען דאך נישט מיינען זיין שיך, ווייל אפילו א צווייטן שיך איז אויכעט כשר אידי. סאו וואס שטייט דא נעלו וחלצה נעלו? אז ס'דארף אים פיטן, ס'דארף זיין זיין מאס. נעלו הראוי לו, פרט לגדול שאינו יכול להלך בו, ופרט לקטן שאינו חופף, צו א גרויסע שיך וואס פאלט ארויס ווען בשעת מען וואקט, אדער צו א קליינע שיך וואס נעמט נישט ארום רוב רגלו, ופרט לסנדל המסוליים שאין לו עקב, א סנדל וואס האט זיך געעפנט די, זאגט רש"י הנפחה שאין לו עקב, וואס האט זיך געעפנט. האט זיך געעפנט די אונטן פון די שיך. פארציילט די גמרא אביי איז געשטאנען פאר די הייליגע רב יוסף, און דעמאלטס איז פונקט אנגעקומען א יבמה צו מאכן חליצה, אתיא יבמה לחלוץ, רופט זיך אן רב יוסף צו אביי, הב ליה סנדלך, געב פאר דעם יבם דיין שיך, אז דער יבם זאל קענען מאכן די מצוה, יהב ליה סנדלא דשמאלא, האט ער אים געגעבן די לינקע פי, די לינקע שיך. רש"י זאגט במתכוין עבד. אביי האט ספעשל געגעבן די לינקע ווייל דלא סבירא ליה לאביי דסנדל שאינו שלו מותר לכתחילה. אביי האט נישט געהאלטן אז מען קען נעמען א צווייטן שיך, האט ער געגעבן די לינקע שיך, ווייל די לינקע שיך אויף די רעכטע פיס איז נישט גוט. אונז האבן געהאט אין די משנה פארקערט א רעכטע שיך. שוין, יא. אמר ליה רופט זיך אן רב יוסף אימור דאמור רבנן אז מען קען נעמען א לינקע שיך איז דיעבד לכתחילה מי אמור. וואס געסטו דיין לינקע שיך? אמר ליה, ענפערט אביי צוריק און איך פארשטיי נישט. אי הכי אויב אזוי אז א שיך פון א לינקע פון א לינקע פיס איז נישט לכתחילה איז דאך סנדל שאינו שלו נמי. אימור דאמור רבנן ווען זאגן די רבנן דווקא דיעבד לכתחילה מי אמור? רופט זיך אן רב יוסף אמר ליה הכי קאמינא לך איך ווייס אויכעט אז ס'איז נישט קיין לכתחילה צו נעמען א צווייטן שיך. כ'האב געמיינט זאגן הב ליה ואקני ליה, געב אים עס במתנה, געב אים דיין שיך במתנה, עט עס ווערן זיינס. וועט ער קענען, אזוי אזוי טוט מען ביים בית דין, בית דין, כ'וועל דיר אמאל ווייזן ביי זיידי אינדערהיים, ביי מיין טאטע אינדערהיים האט ער א גאנצע באקס שיך, אלע סארטן סייזעס, דארף טוישן די פילטערס. הא? איז ווען די ווען א יבם קומט איז מען אים מקנה די שיך, איז מען עס מקנה, נאכדעם מאכט ער די חליצה. סנדל של עץ. שמעון ווי גייסטו שמעון'לע? ווי נחמן נתן? שמעון קום לערן אביסל גמרא. סנדל של עץ איז וואס? וואס איז געשטאנען אין משנה דניאל? סנדל של עץ? א שיך פון האלץ? אברומי? כשרה. מאן תנא פרעגט די גמרא אז האלט א שיך פון האלץ איז כשר? אמר שמואל ר' מאיר היא. אונז האבן געהאט א משנה מסכת שבת הקיטע יוצא בקב שלו דברי ר' מאיר. ר' מאיר האלט אז שבת אויב איינער נעבעך האט נישט ס'פעלט אים די אונטערשטע חלק פון די פיס און ער האט זיך געמאכט א פאלשע א פאלשע שטיקעלע פון האלץ א פאלשע שטיקעלע פון האלץ האלט ר' מאיר מ'מעג ארויסגיין ס'הייסט א שיך ס'איז א מלבוש. אה ר' יוסי האלט אז ס'איז אסור במילא זאג איך אז וואס לכאורה ווערט די שיטה פון די משנה ר' מאיר. אבוה דשמואל אמר, שמואל'ס טאטע זאגט, ניין, די משנה רעדט זיך דא במחופה עור, א סנדל של עץ וואס איז איבערגעדעקט מיט לעדער, און דאס קומט אויס ווי דברי הכל, ווי יעדן איינעם, אפילו די וואס קריגן אויף ר' מאיר האלטן אז א האלצערנע שיך איז נישט קיין שיך, אבער אויב ס'איז קאווערט מיט לעדער. לאמיר ווייטער ממשיך זיין מיט די שיך, אמר רב פפא משמיה דרבא, סנדל המוסגר. וואס איז סנדל המוסגר? זאגט רש"י שפרחה בו הצרעת, ס'איז געווארן קרעציג און מ'האט עס איינגעשפארט צו קוקן צו. סנדל המסוגר לא תחלוץ בו קען מען נישט לכתחילה מאכן חליצה במאי הסגרו דלא ליתי למיעבד במוחלט, ווייל איך וויל נישט זאלסט גיין מאכן חליצה מיט א סנדל וואס איז מוחלט, ואם חלצו חליצתו כשרה. פארוואס? ווייל א שיך, יישר כח, ווייל א שיך, הא? ביי די נעקסטע גמרות. א שיך. איך קען נישט מאלן שרייבן. איך קען נישט מאלן, איך ווייס נישט ווי. שוין. הא? א שיך. א שיך מיט א קרעץ. א שיך מיט א קרעץ מיט א נגע און מען שפארט עס איין. מוסגר. אויב ס'ווערט מוחלט דארף מען דאך עס פארברענען. אויב מען דארף עס פארברענען איז דאך עס כתותי מכדי שיעורא, האט דאך עס נישט קיין שיעור. א זאך וואס א זאך וואס מען דארף פארברענען נידי איז כאילו ס'איז נישט דא. ממילא אז זי טוט אן א אז זי טוט זיך אן א שיך מיט א איז לכתחילה זאג איך א סנדל המוסגר. וואס מ'האט נאכנישט מחליט געווען איז סנדל המוחלט לא תחלוץ בו ואם חלצו חליצתו פסולה, זאגט רש"י דלשריפה קאי, ואנן שיעורא בעינן חופה את רוב רגלו, מ'דארף דאך האבן א שיך זאל איבערדעקן דעם פיס, און והאי כתותי מכתת שיעורא, כאילו ס'איז נישט דא קיין שיעור. רב פפא משמיה דרבא אמר אחד סנדל המוסגר ואחד סנדל המוחלט לא תחלוץ בו ואם חלצו חליצתו כשרה, איז יא. כשר, פרעגט די גמרא מיתיבי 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 בית המוסגר, א הויז וואס איז דא קרעץ אויף דעם און דער כהן פארשפארט די הויז קיינער טאר נישט אריינגיין מטמא מתוכו, אויב איינער כאפט עס אן איז מטמא מתוכו, זאגט רש"י במגע, ואף על גב דלא נכנס גופו לתוכו. דליהוי טמא משבא על הבית אם נגע בכותל אויב כאפסטו אן די הויז ווערסטו טמא. והמוחלט א בית וואס דער כהן זאגט שוין אז ס'איז מוחלט איז סיי מתוכו סיי מאחוריו סיי פון אינדרויסן. וזה וזה סיי א הויז וואס איז מוסגר און סיי א הויז וואס איז מוחלט מטמא בביאה אויב ביסטו אריינגעגאנגען זאגט רש"י אם נכנס דרך ביאה כיוון שנכנס רוב רובו לתוכו טמא משום הבא על הבית, און מ'לערנט עס ארויס פון פסוקים, ואי סלקא דעתך אויב זאגסטו מיר אז א הויז וואס איז מוחלט וואס מ'גייט צוווארפן איז כתותי כדמיכתת דמי, ס'איז כאילו ס'איז שוין צוווארפן אויף נו, האסט דאך שוין נישט קיין הויז, דאס הייסט והא הבא על הבית וליכא. ס'איז א מורא'דיגע קשיא, וואס זאגסטו אז א זאך וואס איז כתותי מכדי שיעורא, ענטפערט די גמרא שאני התם ביי בית איז אנדערש ווייל שטייט ונתץ את הבית, אפילו בשעת נתיצה הייסט עס נאך קרוי בית. פרעגט די גמרא נאכאמאל א קשיא, וואס זאגט רב פפא אז אויב א שיך איז מוחלט קען מען נישט מאכן קיין חליצה, תא שמע קום הער א ברייתא, שטייט א מטלית, דא האסטו א מטלית, א מטלית א שמאטקעלע שיש בו שלש על שלש אצבעות, ס'איז גרויס, ס'איז א בגד, ס'האט דריי אויף דריי פינגערס. ס'איז א בגד, אף על פי שאין בו כזית, אפילו לאמיר זאגן ס'איז זייער דינטשיק, אז דו נעמסט עס צאם ס'איז גארנישט דא אין דעם, כיוון שנכנס רובו לבית טהור, אויב איז עס אריינגעגאנגען אין א אין א אין א אין א הויז טמאתהו, זאג איך אז וואס? די הויז ווערט טמא. אוי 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 אוי, כיוון שנכנס רובו לבית. כיוון שנכנס רובו לבית טהור טמאתהו. האסט א קליינע, א קליינע שמאטקעלע האט באקומען א נגע. קליינע שמאטקעלע פון דריי פינגערס האט באקומען א נגע, און און ס'גייט אריין אין א הויז, לאמיר זאגן רוב, טמאתהו, מאי לאו מיינסטו נישט אז מ'רעדט דא פון א מטלית מוחלטת? נו, אויב ס'איז מוחלטת, מ'דארף עס פארברענען, פארוואס זאגסטו אז מ'גייט נאך רוב אז ס'איז אריין אין די הויז, כתותי מכדי שיעורא, ס'איז שוין נישט דא, אמר לא, דא רעדט מען פון א מסגרת, און אויב טאקע ס'איז א מוחלטת. ווער איז דארט? און אויב זאג איך טאקע אז ס'איז א מוחלטת. אה? וואט דו יו וואנט? אקעי, נאו פראבלעם. איז לא, זאג איך אז וואס? ענטפערט די גמרא לא, במסגרת דא רעדט מען פון א מסגרת וואס שטייט נישט צו פארברענען, און מ'רעדט דא פון מיעוט אחר רובו. ווי ווי דזשאסט א פיו מינוטס. אי הכי אויב אזוי פרעגט די גמרא מ'רעדט דא פון א מטלית מסגרת אימא סיפא קוק אין די סוף פון די ברייתא היו בו כמה כזיתים אויב איז געווען כמה כזיתים לאמיר זאגן ס'איז געווען פון דיקע פון דיקע פון דיקע פעדעמער כיוון שנכנס ממנו כזית לבית עסק יור פרענד טו קאם אין דאנט בי שיי כיוון שנכנס ממנו כזית לבית טהור טמאתהו זאג איך אז וואס? זאג איך אז וואס? כיוון שנכנס ממנו כזית לבית טהור טמאתהו אי אמרת בשלמא מוחלטת, פארשטיי איך זייער פיין היינו דאיתקש למת, אלא אי אמרת מסגרת אמאי איתקש למת, פארוואס זאגסטו עס איז אזוי ווי א מת? פארוואס איז עס מטמא בכזית? ס'איז דאך נישט אריינגעגאנגען רובו, מסגרת איז דאך נישט מסגרת איז דאך נישט מסגרת האט דאך נישט שאני התם דקרא ושרף את הבגד אפילו בשעת שריפה קרוי בגד, אזוי ווי ונתץ את הבית. נו וליגמר מיניה וועל איך ארויסלערנען פון דעם אז ביי חליצה אז ווען האבן זיי געמאכט א חליצה מיט א סנדל מוחלט הייסט עס ווי א שלם פארוואס זאגסטו אז ס'איז פסול? איסור מטומאה לא גמרינן. אגב אמר רבא הלכתא אחד סנדל המסוגר ואחד סנדל שמוחלט ואחד סנדל של של עבודה זרה, וואס איז סנדל של עבודה זרה? זאגט רש"י שנועלים אותו לצלם ברגליו. יא? וואס טייטש? לא תחלוץ טאר מען נישט לכתחילה מאכן קיין חליצה ואם חלצה חליצתה כשרה אבער של תקרובת של עבודה זרה, לאמיר זאגן א של עבודה זרה אדער אנה נדחת אדער א זקן העשוי לכבודו, לאמיר זאגן מ'האט עס געמאכט פאר תכריכים, לא תחלוץ ואם חלצה חליצתה פסולה. אמר ליה רב הונא לרב אשי מאי שנא זקן העשוי לכבודו אז ס'איז פסול, דלאו להילוכא עביד? נו דבי דינא נמי לאו להילוכא עביד, פארוואס זאגסטו אז מ'מאכט א א שיך פאר פאר תכריכים? זאגסט אז וואס קען מען נישט? און פארוואס די שיך וואס איז געמאכט געווארן פאר בית דין פאר חליצה אויך נישט מאכט צו וואקן? זאגט ער אילו מסגי ביה שליחא דבי דינא מי קפיד עליה דיינו אויב די שליח בית דין וויל עס יא נוצן צו צו גיין מיט דעם וועט מען מקפיד זיין ניין אבער תכריכים איז נאר פאר תכריכים ברוך השם האט מען זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא יו אנדערסטענד אידיש? יו אנדערסטענד אינגליש? פראם ווער יו אר? פראם איזרעיל? יו ווארק העיר? יו קאם העיר טו ווארק? פראם ווער אין איזריעל? אין בני ברק. פראם בני ברק? פראם ווער? פראם וויטש ישיבה יו אר לערנינג? סאו יו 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 נאו פראם די ברסלב'ער רבי? יא, איי וואס אין אין די רבי אין ברסלב. יו וואס אין אומאן? יא, איי וואס אין אומאן. אהה, ברוך השם. שוין ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, וואס אונז נעמען ארויס פון די היינטיגע שיעור, כל טובתן של רשעים ראוי אצל צדיקים. וואס איז א וואס איז א טובה ביים ביים רשע איז א רעה ביי א צדיק. צדיק האט זיין לעבן, ער לעבט זיך מיטן אייבערשטן, לערנט אביסל גמרא, רעדט צום אייבערשטן. כ'וויל מחזק זיין די מלמדים, עטס קענטס זיך נישט פארשטעלן וואסערע. וואס טוט זיך אויבן אין הימל מיט א מלמד? קענסט דיך נישט פארשטעלן וואס טוט זיך אויבן אין הימל מיט א מלמד, ס'איז א שאד מ'קען עס נישט, ס'איז א שאד אונז ווייסט מיר עס נישט, א שאד מ'זעט עס נישט, א שאד מ'מיינט אז דער איז חשוב דער איז חשוב, נישט דא קיין, נישט דא קיין חשוב'ערע זאך ווי א מלמד, א טיטשער, א מחנך, א מח. דו. גייסט חתונה האבן, איך האף דו וועסט אויך צוגעבן עפעס פאר די וועלט, וואס פלאנסטו צו טון? עפעס צו, א מלמד מיין איך נישט דווקא א כיתה א' מלמד, מלמד מיינט איינער וואס איז מלמד תורה לעמו ישראל, איינער וואס טוט מיט אידישע קינדער, פון א קינדערגארטן, nursery, ביז איינער געבט א שיעור, דאס פארלערנען א שיעור פאר אינגעלייט, דאס פארלערנען, דו ביסט אויך א מלמד, איינער וואס טוט, נתנאל ווען מ'רעדט פון מלמד, דו נעמסט צוזאם בחורים און דו לערנסט מיט זיי א בריוו פון התחזקות, ביסט אויך א מלמד. אידי ווען מ'רעדט פון א מלמד, דו נעמסט צוזאם קינדער, דו זאגסט מיט זיי תהלים, אבער דו נעמסט צוזאם, אז דו נעמסט צוזאם קינדער און דו לאזט זיי טאנצן אויפן טיש, דאס הייסט נישט קיין מלמד. ער האט מורא אויב ער גייט זאגן פאר א קינד זעץ זיך אראפ גייט ער באליידיגן א קינד במילא לאזט ער יעדן ארום, דאס איז נישט קיין חברת תהלים, חברת תהלים מיינט יעדער דארף זיצן שיין, און אויב איינער וויל נישט זיצן קען ער נישט זיין אין lunch room, באקומט ער נישט פון, דאס מיינט גוט, כ'האף אז מיט דיינע קינדער טוסטו אזוי, אויב דו קענסט נישט זאגן פאר קינדער גארנישט דאס מיינט נישט קיין גוטע דאס מיינט איינער ווייסט נישט, ער זאגט מיר אז ער ווייסט נישט טון מיט די חברת תהלים ווייל. ער האט געזאגט פאר מיין זון אז ער קען נישט רעדן אינמיטן תהלים און א גאנצע וואך קען ער נישט שלאפן ביינאכט אפשר האט ער צובראכן מיין זון. אויב מיין זון וועט אראפלאזן אזא פראסק, אזא פראסק וועסטו אים אראפלאזן אויב שטערט, אויב שטערט ער? אדער אדער גיי ארויס שעפעלע, קום הער קום הער, כאפ אן דא, קום דא, דא שיין, ווארט דא אינדרויסן. אדער בגי, ער האט דאך, ער האט דאך טייערע מתנות, האסט געזען? ער געבט מתנות פאר טאנצן אויפן טיש. ער געבט אייסעס מיט מיט מיט. ניין, מ'מוז שיין זיצן, מ'מוז דערציילן א מעשה פון א צדיק, און מ'מוז עס מאכן אינטערעסאנט, און ווען מ'ציילט פאר קינדער מוז מען עס מאכן זייער אינטערעסאנט, און דער קינד זיין קאפ הערט נישט וואס דו הערסט, so אויב דו ווילסט אז ער זאל אויסהערן דיין מעשה, מוזטו אים אריינלייגן אביסל פון זיין. איך ווייז פאר מיינע קינדער א picture פון א מעשה ביכל, זיי זעען די butterfly אין די זייט, טאטי קוק א butterfly, butterfly. איך האב דאך דא א picture פון דיר פון די רבי, מיט ר' נתן, בעל שם טוב, און אייבערשטער. העי, וואס איז דאס א מייז? דער קינד איז בכלל נישט, ס'איז א מורא'דיגע חכמה, א מלמד וויאזוי ער רעדט צו קינדער, כאפסט וואס איך מיין? מ'מוז עפעס אינטערעסאנט מאכן. און למשל איך מאך מיך אסאך מאל אינטערעסאנט פאר מיינע קינדער ווען איך לייג זיי שלאפן, נישט ווען דו זעסט, ווען דו זעסט ווען מיין ווען מיין איידעם איז אינדערהיים מאך איך עס זייער gentle, מאך איך עס זייער נארמאל, אבער אזוי, so איך מוז עס מאכן מיט אסאך מאל, אסאך מאל מוז איך מאכן אינטערעסאנט, און אברהם משה איז געווען די וואך ביי מיר אינדערהיים, און ער זעט ווי איך ליין קרישמע מיט מיינע קינדער און איך מאך מיט זיי עפעס א גאנצע זאך, און איך מאך אזוי אז. קיצור כ'האב זיי געוואלט זאגן, כ'האב זיי געוואלט אויסלערנען עפעס א ניגון פון ריבניצער רבי. דו כאפסט מיך אפ קען איך עס נישט, קען איך עס נישט ווייזן. אבער ניין ניין ניין, קענסט מיך אפכאפן אבער כ'וועל עס נישט מאכן אינגאנצן אזוי ווי כ'האב, ניין כ'וועל עס נישט מאכן אינגאנצן אזוי ווי כ'האב עס טאקע געמאכט. איך וויל זיי אויסלערנען עפעס א תנועה פון ריבניצער רבי, א צדיק ווייסט. און איך זאג זיי, דער ריבניצער רבי פלעגט זינגען אדון עולם אשר מלך, קענסט די ניגון? טרם כל יצור נברא לעת נעשה בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא אזי מלך נאך יעדע פסוק אזי מלך שמו נקרא שמו נקרא אדון עולם אשר איך וויל אזוי מאכן זיי אזוי ריבניצער רבי פלעגט זאגן אזוי אדון עולם אשר מלך איך טו מיך אן מיט אזא מיט אזא. איך ווייס א שמאטע און איך מאך זיי אזוי און זיי הייבן אן לאכן, אבער זיי זיי בקיצור נו הייבן אן ס'איז דא א צדיק געווען ער פלעגט ארויף קוקן צום אייבערשטן און ער פלעגט זאגן ער פלעגט זיך בענקען צום אייבערשטן, דו מאכסט א חברת תהלים פארשטייסטו דארפסטו מאכן אביסל מיט אויב קענסטו נישט רוף א גאסט רעדנער, כאפסט וואס איך מיין? קענסט אריינרופן א גאסט רעדנער איינער צו פארציילן עפעס א מעשה פאר די קינדער. יעדע וואך וועסטו רופן א צווייטן גאסט רעדער, דו וועסט צוזאמנעמען די קינדער און דו וועסט קויפן די גוטע זאכן. פרעג איינעם, א מלמד, א מנהל, אפשר ווילסטו קומען, אפשר ווילסטו רעדן צו די קינדער. אריינלייגן, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. דו פארשטייסט אידיש? מיין נשמה understand. אה, your נשמה understand. You want to be successful? Who don't want to be everyone want to be successful. What is the secret for success? נו, the secret, tell me! There are people, that's why you are here. די סיקרעט פראם טו בי סוקסעספול, א פערסאן שוד, מיי לענגוויטש, מיי ענגליש איז נאט סאו, איטס נאט סאו, איטס מיי, איטס נאט מיי מיי פירסט לענגוויטש, אלסא נאט די סעקאנד, מיי פאורט לענגוויטש, סאו וואט איז די סיקרעט אוו סוקסעס? די סיקרעט, טעל מי, איי וואנט טו בי ריטש, איי וואנט טו געט, איי וואנט טו העוו א לייף דריעם, נו, איי וואנט, די סיקרעט אוו סוקסעס, א פערסאן שוד, ווי זאגט מען עס אין ענגליש, א מענטש זאל זיך, א מענטש זאל זיך צוקלעבן צום אייבערשטן, א פערסאן שוד, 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 גיוו אווער, נישט גיוו אווער, זיך איבערגעבן, האו יו סעי איט אין ענגליש, א פערסאן שוד, שוד. עווריטינג יו וואנט טו דו, עווריטינג יו וואנט טו דו, לעטס סעי, איי דאנט נאו וויי, די ריזען פאר יור טריפ, פאר א שידוך, אר יו טו יונג פאר א שידוך? איי דאנט נאו, בני ברק א שידוך ביי די טערטי? ווען דעי ווען דעי ווען דעי סטארט לוקינג פאר שידוך? וואן דעי, סאו לעטס סעי יו אר העיר פאר א שידוך, לעטס סעי יו העיר פאר פאר ביזנעס, לעטס סעי יו העיר פאר פאן, פאר עווריטינג יו וואנט טו דו. טעיק אין דיס טינג יו גאוינג טו דו א שותף א פארטנער השם טעיק אין גאד לעטס סעי יו וואנא יו וואנא אינוועסט מאני דאונט דו איט אלאון עסק השם עסק גאד רבונו של עולם איי וואנט איי וואנא דו איט וויט יו איי קענט דו איט. איף א פערסאן גאוס וויט היז אוין אוין שכל וויט איי טינק דיס איז גוד פאר מי איי טינק איי גאנא איי גאנא אינוועסט העיר מאני ביי די ענד איטס סאו מעני סאו סאו מעני סטאריס יו גאנא יו גאנא יו גאנא יו גאנא העיר פיפל לאסט די האול מאני פיפל גאט אין אין טראבל פיפל גאט אין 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 חובות פיפל. מעיד סאטש א מיסטעיקס ביקאוז דעי דו איט אלאון וויטאוט השם, השם האו יו סעי איט? גאד, וויטאוט השם, דיס איז די סיקרעט אוו סוקסעס, א פערסאן וואנט טו בי סוקסעספול, עווריטינג, לעטס סעי איים נאו איים טעיקינג א דזשאב, איי דאנט נאו איף איטס גוד פאר מי אר נאט, סאו איים איים מעיקינג א, איי פרעי טו גאד, סעי רבונו של עולם שוד איי דו איט, נאט דו איט. איי טינק איטס גוד פאר מי באט איף איטס נאט גוד פאר מי מעיק איט נאו טעיק איט אוועי פראם מי סאו דען יו גאנא בי סוקסעספול דיס איז די סיקרעט אוו סוקסעס האו יו נאו איף איטס א גוד שידוך פאר יו יו מעט א גירל שי לוקס שי לוקס פריטי באט איי דאנט נאו מעיבי שי גאנא שי גאנא. מאכן דיר ביטער אין די לעבן האו יו סעי איט מעיבי שי שי גאנא. נו? הא? נאט לייף מיזערבל, ס'מאכט דיר ביטער אין די לעבן, האו יו סעי איט, נו? האו יו סעי איט, נו? הא? האו יו נאו? יו גאו אוט וויט א גירל, שי לוקס סאו, שי איז ממש, שי איז א דריעם, באט מעיבי איטס אנלי, איטס אנלי. די אוטסייד, מעיבי איטס אנלי א, איי דאנט נאו, מעיבי מעיבי דען זי מאכט דיר ביטער אין די לעבן, נו האו יו סעי איט? יו נאו ענגליש נו? נו? מה? ימרר לו את החיים. האו יו סעי איט אין ענגליש? שי גאנא רואין מיי לייף, איי דאנט נאו, איי דאנט נאו, איטס סקעירד, פיפל פיפל דעי אר גאוינג, דער אר פיפל דעט דעי דעי דאנט סטאפ דעיטינג, דעי דעיט און דעיט און דעיט, וויי? איי דאנט נאו, איי דאנט נאו, איי קענט מעיק א דעסיזשען, איי דאנט נאו, איי דאנט נאו איף איטס, איי קענט קאמיט, איי קוד טשיל, איי קוד גאו אוט, באט פאר ריעל? איי דאנט נאו, נו, הי איז רייט. איף א פערסאן העז די דיס עצה פראם די רבי, טעיק אין השם אין דיס האול שידוך, אין דיס האול, אין אלל יור ביזנעס, השם איי דאנט נאו איף איטס גוד פאר מי איף נאט, די גמרא סעז אין מסכת מועד קטן, די גמרא סעז אין מסכת מועד קטן, רבא. Was listening to someone's to someone's prayers. You know this story? Rava hears a boy prays to Hashem, I want this girl, I want to get married with this girl. So Rava said, why? Ask, don't, don't, don't say, maybe it's not good for you. Maybe it's not good for you. So the, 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 the right way is everything you do, you ask Hashem, Hashem, I don't know if it's good for me, if it's not good for me, should I go, should I not go? I hope before you, you plan your trip from Israel, you, you ask Hashem. Because maybe, I know if it's good for me to go to, to, to USA. Maybe they're gonna, I'm gonna get in and, and, and not good things. So after a person שמועסט with Hashem, then, then okay, I'm calm. I know. I give it over to my to my שותף. Now I say שותף, my partner. So now this is this is a little bit of English for you. דאס איז אריינלייגן די קינדער, הערסט? יעדע זאך. וואס ווייסט וואס ווייסט א מענטש איז גוט פאר אים? וואס ווייסט א מענטש וואס איז גוט פאר אים? נעם אריין די נעם אריין די אייבערשטער אין דיין לעבן. געב עס איבער צום אייבערשטן. געב דיך איבער צום אייבערשטן. וואס ווייסטו וואס איז גוט פאר דיר? איך גיי גיין דא, און איך גיי דאס מאכן, און איך גיי גיין דארט, און איך גיי גיין אהין. און די גמרא says, די גמרא says, שלמה המלך, he met the מלאך המוות. How you say it in English, the מלאך המוות? The devil. The devil. The devil. He was searching around his palace by Shlomo HaMelech. So Shlomo HaMelech asked him, what do you, what do you need there? I have to, I have to, I have to do my שליחות. I have to kill two, two from your people. I have to kill two from your, from your באדינערס, no? For, for, your, for, from your Servants. servants? Who? So the, the devil say for Shlomo HaMelech, these two people, I have to, I have to kill them and take back the נשמה. To... So Shlomo HaMelech was thinking, no, I'm not, I'm not gonna let him. So he called these two, these two people, and they, the Gemara says there is a, there is a town that nobody in this town dies. The מלאך המוות, the devil, don't have, don't have rights to go, to go in this town. So the people got older and older and older till they don't want more to live. They go out from the town and there they die. In the town, no. So Shlomo HaMelech told them to run right now to this town. And next day, Shlomo HaMelech met this devil. He's so happy. So like, why are you so happy? Because Hashem told me I have to kill these two people a block away from this town. So I can't, I don't know how to take them. They should go there. So thank you for, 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 tell, for telling this to, to these two people. פארשטייסט, a person thinks I'm going there, I'm going there. You, you, you don't know nothing. You have to give over yourself to Hashem. דאס אריינגעבן, דאס קענסטו פארציילן פאר די קינדער, איך פארציילן פאר די קינדער, די מעשה, שטארבן, מלאך המוות, אבער. שבת.